Tarabasa Johoi Terang arong along BJP asong atum pen mei kebipon. Lok Sabha MP election nangketebokbom ajok kaprek kaprek aparty atum sitame rong ro bardo vote kerek asai mei meeting arnivang sitame dode sangse asonsi thekponlong. Lasonsi Phuloni constituency keparlo Tarabasa Johoi Terang arong along BJP asong pen mei kebipon along Johoi Terang arong arat atum APHLC asong aphan ning kachethe kavedet pen ajok Johoi Terang arong arat atum BJP asong along kachepokdun. Bangso kachepokdun amei along kachetongdun Lok Sabha MP election along BJP asong pen MP election along kachetoidun EM Amarsing Tisso, Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang lapen penan BJP rat chari asong along keklem kedam atum chetongdunsi bangso amei along ardi chepidun. Zindabad. Zindabad, zindabad. Amarsing Tisso pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Dorsing Ronghang pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Dorsing Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Amarsing Tisso zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Lapen neli chete kachipi bade lake Mohen Dijo, Karbi aputa asap ya. Labang ta Mohen Dijo pulo tangte lake jila kehang. Jila kehang along abangke Semson Sing Ingti puno Dorsing Terang kadokave ta governor kevang ho ke hadak si memorandum kadokave ta kipi atum saidelo. Lasi laso atirim teram kemesen ajoine si non Mohen Dijo pen kepaphit up adim puseme neliphan ta party pen ta candidate nangkangvai ma pu ta neli methang ma chemang huche. Ticket ta nang. Kehang do abangke Mongve Rongpi, Bidya Sing Engleng, lapen ke ko Longsing Teron atum si kehang do, ne kehang do de. Aphi ke ne ta chemang. Ilitum BJP pen ketoidun MP candidate akhai Amarsing Tisso. Ako Hojai an meeting kedamji aphan bangso dambom ahut. Amatsi nelitum dak chiningrilo. Je dak na aphrang alangtum APHLC along keklem angse sita non abangke penang an ning kephuphe lahai chetheklong pensi non BJP atum keklem kedam lahai kipi kepejir ning kangsam lahai pen ajok si non pen ke MP election pen abangke BJP alongsi dothip si jakong orang pidunpo, si padokdunpo, si dak Johoi Terang arong, rong isi alangtum amuluk ta pini nelitum aphan nangphasi joining lo, si ning arong lo, si alanglitum lahai kamatha apor pen kamathadun pen klemdun pon, si itum MP haivekpo, haivek angbong tame alangli ilitum chopha ponlong la non election hai aku pen tame aphan chepachinidun long apot lake pai kimi lo. Lasi aja non alangliphan hirjume pilo pen dak rong asor aphan tame choro tekanglo, ilitum aphan labangso non ilitum jakong kenangsot ji ahut jakong nangpidun apot choro tekang. La Karbi Anglong arat aphan ke dak Dima Hasao Autonomous Council a CEM lapen team lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council ilitum asongjapo, ilitum asar Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen a team atum nangkadokave chingvai pensi lapen ke manifesto along ta dolo, labangke implementation of 244A, lapen ke non central government a scheme ta nangkepi lo, ansose nangkepangni aphan, lapen ke semet ke labangke Karbi Anglong arat aphan kaikema jakong kachelongve aphan, agriculture, agriculture, lapen ke tourism anasi jasemet ke labangke, hala dak central government along scheme pen ne kevan